overtime. Isifo sakho namhlanje usiyazibona. Hallelujah. He is willing ukuthi asithathele kuye. Ungahlali naso. Hallelujah. Second Udeliwe washiwa ngabantu. Laba bantu bamshiyile. They slide. Hallelujah. Amen. Utha ba backslide la dit. Ba backslide la dit. Hallelujah. Let them slide back to God. They can slide back to God. Ba backslide. Let them slide back to God. Khona indlela oyenza lokho sibese uthando. Asibatsho iBhayibheli lithi asizibalelwe izinto zethu ngoku. SikuKristu bazalwa. Asibalwa. Hallelujah. Yakabazalwane beziponde singaphe zakho zenzile. Uzixela bani xa sowuzenzile. Hallelujah. Hallelujah. Usithela ngoba andibonwanga. Hallelujah. But uthi kuyakwazi ukuxolela and you can feel that I feel the peace. Now uNkulunkulu uxolela. Uthini ngalo somqhelile wambulala. Ngoba sakhe besehleni sibonwa ngabantu bonke. Esakho kasisibona. Hallelujah. Usenze umnyameni. So uNkulunkulu usititha indlela yokudilisana with one another. How do you deal with your brother? Xa umile, xa ephumile endleleni. Thina bazalwane sifuna isoko sifumane 0 out of 10. If ukuthiwa by 10, isoko masifane 0. Sukongeza 9 sokweni. Hallelujah. Uphusha abazalwane baphushele ngaphandle. Udeliwe uNkulunkulu wethu thina sambeka. Hallelujah. Inkosi mayisikelele. Amen. Ngiyabulela abazalwane. Inkosi isikelele. Amen. Hallelujah. Yakuthi awuphila amandla